Biase bae haram. Ndeq tefoto ne, geng. Nah, ada penonton kita nih. Eh, penonton. Where are you go? Aku nonton. Side nonton? Share jok Facebook. Apa nih? Live di TikTok dan nani dia. Kira. Bau lalu. 20% baterai bas, aduh. Mana mbe yang sampai temiran no? Eh, Miras. Miras Sandika. Araq mau ya? Ah, aran sekene. Oh, iya diri. Apa ya, Wedi? Weh diri. Terus sing anu jam nene dia. Ndeq napa meluah jam istirahat. Ngiran. Mbe lain orang-orang nomor ne. Saya dari Mira. Oh iya, iya, oh iya, YouTube dia dulu, share. Eh, HP nih, Mira. Nah. Oh iya, YouTube itu dulu. Iya. Kita YouTube dari. Iya, tuh, tengah-tengah tuh. Oh iya, YouTube dulu. YouTube. Ini jok korek nu baru, Ji. Baru ke kan jonjok nih, Allah segera sa. Oh. Ini di-share. Oh, nih, masih nganandang kamera, anu, pelok. Balik, balik, putar. Serunding bayu ni, ya, Bang. Ambe? Boleh BTS. Rojo. Orientasi dikunci, putar lagi. Apalah ampun kunci none. Batun pelok. Tonton kami di YouTube Mira Ojok Sasa. Ojok ni? Mulana bojok kena tempur lah singan ni. Hah? Inilah ojok, ojok Sasak. Ini ke ojok Sasak. Karena dengan bunyi masih vertikal dia tu. Angkat nak. Horizontal. Ni angkat lagu ni mulai ni lekat negel lagu baru mantap. Lagu ni dibalik. Dengan satu arah tidak, no. Karena kameranya udah ditentukan dari awal. Angkat MDE. Tu elek cak, tu elek tengesut anu je. Nah, sebelah kanan, tie kiri. Nah. Ini disematkan apa? Oh, sematkan. Hai, hai. Nanti, nantikan ya, kita akan bagi-bagi baju Mira S Official nanti. Kita akan bagi-bagi baju nanti untuk live bersama nanti di malam, di hari tanggal 7. Nantikan di tanggal 7, harus nyari kelambi. M. Mbe tetep pesen kelambi sini. Batur enu aku ni. Nyablon. Tu nyablon leq batur enu. Berarti tebeli baju jaq. Aku bau nanti sini balik. Buat teleponan batur enu. Sangkaq araq 10 julu situ pinaq. Kance Bayu ni, kance lime julu ni. Ah, lime nu tebagi julu. Warna apa? Warna ungu si milik.